Tidak ada resinya sama sekali. Dan aku di balik ada piring kue pacing, itu ada Rena, ada kaki Rena kak. Dan kaki Rena ini bagus untuk dipakai, harganya juga murah, motifnya ada Rena, ada polkadot. Ada juga yang polos-polos. Tapi kalau sapinya itu bedanya sama yang dari 2018, itu ada telapak kakinya, biar bisa bedakan mana yang atas dan mana yang bawah. Jangan sampai yang bawah hilang. Terlalu isolasinya bro. Dan juga ada sisir, tiga lubang kak. Gucci hitam. Kenapa kok dinamai sisir tiga lubang? Jangan kemana-mana karena habis ini Gucci hitam. Gucci hitam 100. Gucci hitam 100. wajan Putih 20. ini Coklat. wajan Coklatnya 20. 2 cm ya kak. Putih 50. Variasinya Putihnya 50. Dan ini yang dilengket Ini guys, juga kalau kalian mau bisa ya order. Ini buat bekal anak, nyiapin anak gitu ya. Tuh. Ini yang dilengket ya kak. Ini yang dilengket. Jadi kalau mau bikin telur, kalau mau nyetak telur, aku ada cetakan telur. Ini bisa dibentuk beruang, Dior. bentuk Ini Dior. kapal, bentuk Dior. apa aja, Hem. bisa ada. Lucu. Sama Pasti nak kalian suka. bercampur. Makan seperti ini. Hermes. Tapi jangan makan di wajahnya ya kakak. Hermes. Kalau makan di wajahnya ya Silver Dior. Ini yang pertama, pintu hatiku diketuk oleh alunan sekat. Oi. Apa? Tanya. Kira kena. Sama apa? Gak. Tapi kan sama beda-beda.
Dior. Ini Hermes Dior. Dior. Ini Hermes. Hermes silver. Silver. Sesuatu yang indah. Namun ku ada Apa itu? Sabuk. Apa lagi? Hermes. Gak amat sih jenenge Balenciaga. sampai tidak Jangan ya sayang, kan ada satu varian baru dong, dan varian barunya itu apa? Herpes. silver Wes, silver gold iki apa iki face LV banget. Saiki apa V? ini LV Las Vegas. ini silver Padahal aku mau wis tak koreksi. ini Dior gold Dikon sempat suwe-suwe kok calonnya rumah sakit jiwa gitu. Dior gold tidak ada resinya yang datang Saking iki kon sik diempet karo sike makane gak sampe ketok gold gendeng sama banget. silver ini Dior 1 Coba kon gak diseter nih, sike kon ketok gendeng banget kan. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 Untuk mau sak regam mak mari-mari. 16 20 Diornya 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 yang V silvernya 21 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 silver Hermes 18 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 yang goldnya 20 Kalian itu kalau disisir selalu rontok, jadi kalian itu perlu untuk membeli sisir anti rontok. Aku punya solusi. Salam maklum. Seperti ini ya, ini sisir anti rontok. Harganya murah saja, tidak sampai 20.000. Kalian bisa langsung cek sendiri di toko kami. Harga dan kualitasnya sangat-sangat bagus. Tuh ya, bisa diraba, dilihat di terawang. Tuh ya, seperti ini. Ini LV. Cuma juga LV banget. petok ana sisir ana sing gede Oh iya, lupa. Dan aku juga punya celemek. Ini celemek buat masak nasi ya. Masak nasi kan butuh celemek. Enggak ada di sana. Biar enggak kecipratan Meksiko. Iku lavender nangar.
Lavender. Aku ada celemek seperti ini ya kakak. Celemek biar tidak kena percikan-percikan api asmara yang berwujud. Dan aku juga punya sikat gigi bayi. Kalau bayi kalian punya giral-giral gitu, ya aku punya sikat gigi bayi seperti ini ya. Jangan lupa dibersihkan dulu ya kak, biar tidak ada bakteri-bakteri yang menempel di Eko. Turun ke bumi untuk diciptakan. Dan aku juga punya tote bag. Ini namanya tote bag Naura, kodenya 486. Bahannya bahan kanvas premium. Jadi dan resletingnya ini dari bahan besi premium juga ya kak. Jadi semua premium. Harganya juga murah, sama kualitasnya juga bagus dan buruan di order. Kalau nggak punya LV uang silvernya bisa pakai 20. SP letter. 1, 2, 3, Buruan di check out, jangan sampai 7, ketinggalan ya. 8, 9, 10, 11, Dan 12, aku juga 13, punya 14, 15, 16, 17, 18, 19, botol 20. kotak, yaitu terbuat dari bahan plastik. Ini bahan plastik ya kak, bukan kaca. Cuman kalau jatuh ini pasti pecah, meskipun bukan kaca ya. 1, 2, 3, Dan ada juga variasinya, dan tidak bisa pilih warna ya, kita pilihnya random. Karena kenapa kalau kita kasih random, ya itu tadi warna yang datang nggak selalu sama warnanya kakak. Jadi aku random aja. yang goldnya biar 20. tidak ruwet dikasih. Silver Ono Ono. ono ono 1, 2, Ono. 3, Aku 4, belum. 5, ijo rada itu rada Ijo lumut iki 4, lho. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yang silver 20. dan aku juga jual jarum bengkel yang kecil-kecil ukuran 32 mili. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, Juga aku ada yang tangannya 20. kukunya pada Goldnya 20. panjang, jangan lupa V gold. diketok kukunya. V gold 2. Iku ijo say. Army lho. Tidak ada resinnya yang datang. Dan ada juga satamu. Satamu itu sudah include dan sudah dapat